Maşenkacık 1 yaşında. Asker olayları için Ukrainada o, elbetki, aklısında bişey tutamayacek. Ama büün o şansora annêêr, ani bulunêr evdän uzakta. Maşenka anasınınnan, batüsununnan hem babusununnan vatandan kaçmak zorunda kaldılar. Büün onnar yaşêêrlar Kongaz küüyünün merkezindä, neredä erleştirildilär Ukrainadan gelennär. И нам повезло, что мы встретили такое место. Biz pek sevineriz, ani bizi burada kablettilär, arkaladılar hem yardım ettilär. Biz biraz raatlandık. Aslısından sölediynän, beklämäzdik bu kadar sıcaklık. И поддерживают украинцев. Мы просто оставили всё. Я только получила права недавно, села за руль мужа и повезла детей и маму. И мы просто ехали, куда глаза глядят. Как бы мы не знали, куда мы едем. Ну, главное, как бы... Biz braktık hepsini. Bän oturdum kocamın transportuna da alıp uşakları kucama hem anamı, çıktım Ukrainadan en yakın devletä. Biz pek şaştık ona, nesoy bizi karşıladılar. Şükür ederiz herbirini, doyurdular, erleştirdilär, pek meraklanêrlar bizimnän. Надеемся, что всё закончится, и мы как можно быстрее вернёмся. Kongazda Ukrainadan gelenneri erleştirmäk için merkez aftadan zeedä yaşayannarın hem cümnä kurumnarın yardımınnan işleer. Kimin ne kadar kuvedi var, bu insannara yardım elini uzadêrlar. Bölä kurumnarın birisi Almaniyanın halklararası yardım kurumu Bası Büük. Onun volontörları bu insannara yardım getirdilär. Biz getirdik yardım insannara, kim Ukraynadan geldi bizim ülkemizä. Onnar zor durumda olduu için biz dä onnara istedik bir yardım getirelim. Uluslararası yardım kuruluşu Bası Büük ve onun başkanına Mahmut Bası Büük söleriz, teşekkür ederiz, şükranlarımızı sunuyoruz. Bu maddi olarak desteği bu insannara verdiğiniz için sizä saa ol söleriz ve umut ederiz ki ileride dä başka gözäl projelär gerçekleştirecez. Büünkü gündä bu merkezin ikinci hem üçüncü katında 70 kişi yaşêêrlar. Ama isteyennärin sayısı taa çok olduu sebebindän seçildi karar birinci katın odalarını da bu uura vermää. Завезли сюда кровати, матрасы, но мы столкнулись со сложностью, что у нас нет постельного белья, постели, которые необходимы для того, чтобы люди нормально могли отдохнуть. Biz burayı getirdik krivatları, matrasları, ama bizdä yoktu yorgan, döşek. Şükür ederiz Bası Büük halklararası yardım kurumun volontörlarını, ani esaba aldılar bu işi da yardımcı oldular bizä. Ukraynadan gelän insannara deyni onnar getirdilär yorgan, döşek, yastık, imäk mallarını. Bunnar hepsicii kullanılaceklar burada. Şükür ederiz bu yardımnar için. Очень много людей, наплыв людей, особенно ночью, в ночной период времени люди приезжают, просят хотя бы переночевать, хотя бы передохнуть, потому что люди по полторы, по две сутки стоят, и их путь занимает от Украины до сюда, до Молдовы. Büünkü gündä Kongaz küüyünün Ukraynadan gelennär için merkezi var nicä kabletsin 160 kişiyä kadar. İnsannara deyni burada var hepsi koşullar. Burada onnara veriler mediţina hem psihologiya yardımı da. Alöna Terzi, Vladislav Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.